Grazie, è l'aiuto senza il papagone Non vuoi mangiare? Hai fatto i video? Abbiamo le danze Si, adesso lo so La danza si sta scegliendo Sta scegliendo Beccelo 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 A mia terza Ci sono stati schifo Se tu faci un panino Ogni mese Venta Va si vedi le gambe avanti La mia persona Si vedi Questo è che è l'anghemia Un po' meglio, oggi non sento questo Mi spusione Mi spusione Mi spusione Mi spusione Mi spusione Un po' più Single Uno Un po' più Un po' più Grazie a tutti. Grazie a tutti.